Halo, selamat datang di 2D Boys. Saya Dustin, ingin bike check sepeda Polygon Cosmic DXP. Dari frame Polygon DXP yang bahannya dari chromoly. Lalu kita ke kokpit. Yang pertama, handlebar merek Volker panjang 750, cuman udah dikerok warnanya ya, jadi warna aluminium. Lalu ke hand grip merek Polygon, itu udah diganti jadi warna ungu. Lalu ke rem merek bawaannya Tektro HDC 300, cuman depan belakang kabelnya sudah diganti jadi yang lebih panjang. Lalu ke stem, ini bukan stem bawaan dari Polygon DXP nya, cuman udah diganti sementara pakai sepeda yang lain. Lalu stem capnya juga diganti merek Answer. Lalu headset bawaan FSA Impact. Lalu kita sedikit ke bawah, itu forknya Manito Circus Travel 100. Lalu ke bagian hubnya, hub depan bawaan non series. Lalu kang sama bawaan non series ukuran 14T. Lalu ke rimsnya itu dari Rhino Light. Terus ke ban Swalby tabletop ukuran 26x220. Untuk rotor depan belakang sama 160 mm dari Tektro. Terus kita ke atas dulu, itu ada saddle, udah diganti merek Pivotal Octane. Lalu kita ke bagian bawah tengah, ada crankset dari Samox chromoly panjang 170 mm, chainringnya 25T. Lalu ke pedal dari Raze tipe N10 warna biru. Sekian bike check dari video kami. Dadah.